Si Janggual marturi-turian. Marjudul Nai Binsar na Mabalu, ginurinhon ni M. Tansiswo Siagian. Botarina i, tingki mulak marbabo sian hauma Nai Binsar dohot simatua na boru, tung apala puhot huhut marpangelek simatuana mandok hata tu Nai Binsar. Tu jabu jolo ho anggi annon, adong na mansaringkot hatanta, ninna Ompu Sitimbang boru. Apala aha roa inong, ninna Nai Binsar lambok mangalusi. Annon ma tahatai, ro ma ho, ninna simatuana i jempek. Borngin i hatop do ro Nai Binsar tu jabu ni simatuana i, huhut diompa si Binsar anakna si Sampisik i. Lalap marhusori roha ni Nai Binsar di hata ni simatuana na botari i, na mandok adong mansaringkot hataan nasida. Begu aha ma nuaeng i, ninna roha ni Nai Binsar di bagasan rohana. Alai gabe tompu songgop roha ni Nai Binsar. Dung dibereng nunga di jabu ni simatuana i jumpangna angkang boruna na saulina. I ma parumaen siangkangan ni simatuana i. Pahundul ma kedan, dia tuson si Binsar asa huabing, ninna na saulina angkang boruna i. Rap hundul nasida na tolu. Ianggo Ompu Sitimbang doli, nunga tibu borhat on laho pajumpang dohot donganna na tuatua. Holan dilapo nama tutu inganan partingkuan ni na tuatua nuaeng on. Muse, holan parlapo i do nampunasa televisi di huta i. Disi ma manonton angka ama huhut minum kopi manang mandor tuak hasolomanna. Boha, nunga boi pungkaonta mangkatai, ninna simatuana i mamereng dompak Nai Binsar dohot na saulina. Mallubuk tarontok ni Nai Binsar. Ai ndang tagam rohana ingkon marsintuhu do hape pangkataion nasida borngin i. Mardisir pangkilalaan ni Nai Binsar. Ala tompu diingot ibana, saminggu na salpu, adong jumpangna hohos sangkot di dorpi ni jabuna i. Diantusi ibana do lapatan ni molo di adat Batak, tarlumobi ala naung mabalu ibana. Molo adong jolma manangkothon hohos di jabu ni sada ina naung mabalu, na adong ma tahi ni sisolhot naeng paturehon na mabalu i, naeng bahenonna laho ripena. Boi do i sian anggina manangkas na dolidoli dope, manang sian sisolhot ni amantana, molo songon i didok ma goarna paturehon. Manang pagodanggodangkon ala naung adong gellengna na metmet. Sipata didok mangabia manang manghampi. Molo apala anggi na dolidoli dope paturehon na mabalu i. I do tutu adat ni halak Batak. Molo poso dope ina na mabalu, asa unang marhamulian tu na asing, jala asa hot tading di hutana, hot gabe paniaran ni margana, dipature na hunaonna ma i, didok ma goar ni on pahot tataring. Asa hot tataring ni na mabalu i, ndang laho be muli tu halak na asing. Tingki diida Nai Binsar hohos na sangkot di dorpi jabuna i saminggu na salpu, jut situtu do rohana, gabe diambolongkon ma hohos i dompak pudi. Ndang tontu ibana hohos ni si Pataho i. Ala ndang adong rohana dope tu baoa dung monding ama ni Binsar amantana sataon na salpu. Olo ma ra taringot tu na manangkothon hohos i laho hatahon ni inong on, ninna Nai Binsar mangadu di bagasan rohana. Apala aha do inong na ringkot sihatanta? Songon na marsintuhu do hubege hatam on, ninna Nai Binsar huhut mangapus simanjujung ni si Binsar naung tarpodom di lambungna. Songon on do anggi. Nunga sataon ho naung mabalu. Nunga sataon muse ho manangkarnangkar sahalakmu. Mansai las rohangku marnida parangem. Ringgasmu tu balian nang tu gareja. Ndang olo ho molot agia tu dia. Pangalahom pe ndang adong sitihaan. Las rohanami marnida ho, tarlumobi hita na sombu. Mauliate ma puang di burjumi, ninna Ompung Sitimbang boru simatuana i mamuhai pangkataion muse. Jala ndang hea huboto hami ganjang patmu manang tu dia. Benget do ho di habaluanmi. On ma sada na mambaen pos rohanami marnida ho na binsar, ninna na saulina angkang boruna i manambai. Tu dia nian paganjangon pat angkang? Holan ulaon niba pe boi pinatonto nunga doli, ninna Nai Binsar mangalusi. Nunga pintor dapot roha ni Nai Binsar ujung ni hata ni simatuana i. Olo ma ra taringot tu hohos simaup na sangkot i on. Asa gabe marsintuhu hata ni halak on tu ahu, ninna Nai Binsar mangadu pandok ni simatuana dohot angkang boruna i di bagasan rohana. Ndang sadia leleng diuduti simatuana i ma mandok hata muse. Poso dope ho Nai Binsar. 24 taon dope umurmu. Ndang patutna dope ho gabe songon on so maramang-amang. Alai nunga i pandok ni sibaran na so tarpasiding i, bagianta na so tarjua i, ingkon hatop ma ho matipu lulu panadingkon ni ama ni Binsar siadopanmu na burju i. Dia ma tarhatahon ahu, aha ma turiturihononku pandok ni bagianta na so tarhaishon i Nai Binsar? Gabe laos mangandung simatuana i huhut tangis tarilu. Unang gabe mangandung ho, ndang hea hupingkir ho tusi inong, ninna Nai Binsar, alai laos peruk do iluna. Ue, panorusmi ama ni Binsar, sinuan tosu na lagu. Dia do dandim amang umbaen lojonganmu tu halonglongan i? Tung boasa pulut roham manadingkon siadopanmu Nai Binsar pangintubu ni sinuan tunasmu, i ma sungkesungke si Sampisik on. Na uja marroha do i nian parsondol bolonmi, na malo marpanganju, na lambok malilung parroha simulak-ulak. Hape manustus do ho amang borhat tu siharoburanmi, manadingkon sisumbaonki sungkesungke sitaon na pariri. Amang hansit na i di ahu ama ni Binsar. Mansai ngotngot lam ganjang andung ni simatuana i. Nunga sae be inong. Ndang ala sai mangandungi ho, gabe mulak mangolu naung mate. Gabe dohot do ahu tarilu bahenonmu dohot Nai Binsar on, ninna na saulina mangelek simatuana i. I do na sai manginongi di rohangki, na manggetgeti pusupusungki. Barani pulut ma hape sinuan tunasi manadingkon siadopanna na lambok malilung on. Manustus ma i tahe borhat tu situmalin na so haheahan ahu i. Andung ni simatuana i huhut mangapus simanjujung ni Nai Binsar. Ndang tartaon Nai Binsar dokdok ni rohana. Nunga naeng mangangguk bobar marningot porsuk na dihilala parmonding ni amantana haholonganna i. Ndang tartaon Nai Binsar be anggukna gabe laos dohot ma imana mangandung. Inong, inong na umbalos ahu. Aha ma labana anggukkononmu ida inong? Dia ma lapatanna tangishononmu dokdok ni sitaononki? Hei, hei, hei. Anggo ala ni bernitna da inong na umbalos ahu. Nunga dipostos ateatengki. Ingkon matipu lulu ma hape siboru adi parborhat ni si Sampe siadopanku na burju i. Inong, ia marpanili ma ho da inong na umbalos ahu. Bereng sisumbaonmu si Sampisik, tumbur di hau na bolon sinuan ni si Sampe i. Marpogapoga di ulu dope sinuan tunasi, nunga borhat parsimuanna manadingkon halukhaluk na dokdok rindang ni simbeongki. Parsimalolongkon ma au da inong na umbalos au. Rap do sungkesungke na di jolojolongki. I ma sisumbaonmu sisampisik na so marparibot na so marsiadosan songon tandiang na hapunoan i. Asi na i hape di au sampengku di palilingkonmu on. Ndang olo na i di hape di au parborhatmi tu si tumandok na so boi haulahan i. Gabe mangandung muse do dohot Nai Binsar ala so tartaonsa be lungun ni rohana. Nunga sae be i Nai Binsar. Unang sai rungkari be sude na lungun i. Unang gabe sai malala pangkilalaan. Hatahon ma inong. Aha do na naeng sidohononmu tu Nai Binsar on asa binege, ninna na saulina ala gabe dohot do ibana laos tarilu. Dihapus Ompu Sitimbang Boru iluna. Dipamenak asa lungun na di rohana i nian boi pahisar suarana. I ma tahe Nai Binsar, hutorushon ma hatangkon. Unang ma bagas hu borngin, sanga mulak annon simatuam doli sian lapo, ninna simatua na boru manguduti hatana. Sanga ombas hohom nasida paihutihut pingkiranna be. Songgop marhusor si Binsar naung renge tarpodom. Singkat Nai Binsar mangapushapus simanjujung ni anakna i unang sanga tardungo muse. Songon on puang Nai Binsar. Hatangku pe nangkining apala poso dope ho. Hape nunga so adong be tungga ni dolim. Nda patut nama nian adong ama mangondihon ho, mandongani ho mangula huhut pagodanggodang pahompungku sisampisik on. Jala boi tubu tamba rindang ni siubeonmu asa adong dongan ni pahompungku si Binsar on muse, ninna simatuana i tu Nai Binsar. Sai manghohom do Nai Binsar dohot na saulina. Tungki simanjujung ni Nai Binsar manatap lampu simporong naung samponggol nama tading ala naung mapultak. Diuduti simatua na boru i hatana. Nunga mangkata hami na opat Nai Binsar. Simatuam doli, au, na saulina, dohot haham doli, ama saulina. Tangkas diboto ho tubu ni angkangmon na saulina on, holan boru do sude. Jala angkangmu na saulina on pe nunga mahiang parbue ni siubeonna. Ndang tung laho adong be urangan ni on gabe iboto ni boruna na lima i. Hape aut adong ma nian nanggo apala sada baoa gabe pangalinggomi di pahompungku boru na lima i, ninna Ompu Sitimbang Boru. Tompu tor digotak Nai Binsar hata ni simatuana i. Cepot ma dok inong, ninna Nai Binsar nunga sugo rohana. Ai gabe jut do roha ni Nai Binsar dung dapot dilapati, ai hahadolina do hape na manangkothon hohos di dorpi jabuna pigapiga ari na salpu i. Nidokmu nuaeng na naeng paturani dahahang doli, amang dago saulina do au, ninna Nai Binsar tullom tu simatuana i. Mengkel suping simatua na boru. Didudu ho do hape na di rohangki. I ma nian pangidoannami. Hot ho di huta on. Patureon ni hahadolim ma ho songon singkat ni ama ni Binsar na hinan. Anggiat gabean nian anakki ama saulina gabe maranak marboru. Ai so sala i molo di adat Batak. Lago laho patogu tali polang do goar ni on, huhut pahot hataringmu. Na tuat do hahadolim manambornambori, pature anggi boruna, laos pagodanggodanghon tadingtadingan ni anggina, ninna simatuana i patorangkon taringot tu tahi nasida i. Nunga dos ni tahinami anggi. Muse, ndada na tubu saonari be masa sisongon i molo di hita halak Batak, ninna na saulina. Mangupir Nai Binsar marnida angkang boruna i. Tung so adong begean dokdok ni roha ni angkang boruna i saotik pe. Olo manolopi tungga ni dolina, gabe marbahir holong nang pingkiranna sian ibana, ala pature anggi boruna gabe laho imbangna. Tompu ma gigi Nai Binsar marnida hahana na saulina. Ala parsidohot mangidohon ibana laho gabe imbangna saut tu amantana ama saulina. Borua songon dia do nuaeng na saulina on? Ndang alo rohana mandior imbangna, gabe marhauma dua imana dohot apala anggina naung mabalu, ninna roha ni Nai Binsar songon na magigi. Ndang mamintor dialusi Nai Binsar pangidoan ni simatuana i. Hohom do ibana nang pe naung digetgeti maniak ateatena di bagasan. Ndang tartaon ibana so ro iluna maraburan. Bernit pangkilalaanna. Songgot songon na manungkap ibana mangkaol si Binsar anakna i. Ndang mungkap soarana, atik pe nunga sai maraburan iluna, jala sai angka hutur tanggurungna ala manaon soarana asa unang puas. Unang pola sai tangis ho, denggan ma pingkiri puang. Ai dia pe ninna di ho do tampukna. Jadi manat ma pingkiri. Ndang suman lalap sahalakmu songon i sahat tu na matua. Abut sura adong nian anggim tinodohon ni ama ni Binsar na hinan. Denggan ma i dasdasan laho mangkampi ho. Alai on so adong. Siampudan do ama ni Binsar na hinan, ninna simatuana boru marhosa ganjang. Jala topet, hahadolim ndang adong gelleng na baoa mangoli tarombona. Manolopi do muse angkangmu na saulina. Nunga sada dalan i nian puang. Olohon ma kedan. Haru simatuana tuat pature parumaenna, ndang sada dua be masa songon i di halak hita Batak, ninna simatuana boru lambok marpangelek. Anggiat rohana mangunduk Nai Binsar. Alai anggo Nai Binsar lalap do hohom. Holan iluna do durus maraburan papuas pojok ni rohana i. Naeng do nian ibana mandok na so tarjalosa pandok ni simatuana i. Alai mansai dokdok ibana mangkatahon. Gabe marsilong nama sai hohom nasida sahat tu na manustus muse mulak Nai Binsar tu jabuna. Sip Nai Binsar. Jongjong ibana diabing si Binsar anakna i, laos ditadingkon simatuana dohot angkangna na saulina di jabu i. Ndang tarjalo Nai Binsar tahi ni simatuana i. Boha pe ndang oloanna i. Boha rohana gabe hahadolina paturehon dirina, hape disi dope angkang boruna. Lam magigi ma Nai Binsar. Tubu giat ni rohana mangarimangi, rap modom ibana dohot hahadolina naung dao tumuasan ibana. Rap tu dolok, rap tu toruan dohot baoa na so hinaholonganna. Gabe marimbang ibana dohot apala angkang boruna. Gabe ingkon songon na maraloalo, marsiasangan, manggunut tingki dohot gogo ni sada baoa, dua halak borua na martondong. Sampe siadopanku na lagu. Boasa ingkon songon on taonon ni borua di hampehononmu. Pulut ni rohami mambaen ahu hape mati i pululu da hamu. Tadingkononmu ma hape ahu songon tigatiga na solangku i da among siadopanku. Nunga songon ugasan so marnampuna na sinangkothon di tohang ni sopo i. Ida ma da sampengku na burju, pandok ni pangintu bumi. Ingkon sundukkononna ma hape au tu siadosangki songon ugasan riperipe marparhosing marnampuna i. Amang, marsoring ma hape sian ho roha ni halak i gabe tu hahalolingku. Mangalindung Nai Binsar di bagasan rohana. Manjou goar ni ama ni Binsar na hinan. Huhut mangkaol si Binsar di bagasan bulusan di jabu tempelanna i.